Moda kapra ta na kimi nang longle de. So, hello everyone, kardom and welcome back to my another new vlog. So, pini vlog abang ke yo, neli hong an kebar ponji pu, lapen arvi ta thepik mati di. Amatsi hong an kebar ke neli video shoot korirelo. Nangtum kaita ne hanang pi mane, pusi laso choi ekdom chingchoi ver ma kaita pedi. So neliphan comfort pik an laso choi hedi, ne chedok pik an. Mo ingrak dak deti ke neli laso choi ke padat si padat dilo. Si mo abang ke hong an si barpo, anke nanglitum aphan dak pensi video abang start ponlo hedi. Lapen mo hadak an kele ke arvi thepik, neli hadak video shoot kori apor ave, mane phone ke audio apor ave, arvi thepik an seta damde ta sulile. Amatsi non abang ke abisi kele asapso hedi. Pen perfume. So non abang ke tanglo, lasi hong an si barpo pule hedi. Lapen non ke sardi hun rup chili atum avedetlo mati di, la than ta miss piklo. Lapen non abang ke hala kibi oso pensi hong an barpo pulo hedi. Kaike sardi hun kante rup chili si nangdundun. So non abang ke hala hem rup talir abang si nangdunpo. Lasi non abang ke neli hong an si barponpo. Mo ako hadak pen abang es nangthan video shoot kori tu pedi. So arvi thepik mati di, anke video shoot kori apor avelo. Lasi non abang ke nelitum bar-ik lang de te. Lapen laso jamborong the-ik longlo ma. Neli ke nanghok le dam tame la jamborong ke doveklo athe di, ning chedokpik an Karbi jamborong hedi. Lasi nephan ke best lo lake bag ke, bag ke ne kiri-elo la Karbi jamborong helo ne bag lo. So non abang ke barpon lang ho de. Bye. Lapen non abang ke di arve asapso ham hoi son pamon te kangting so kali. Lapen si kedam yo non abang ke. Non de. Non ta sining ekdom pomat la kangting so kali yo, lasi non ke video shoot kori ponpelo de, horar tu. Lahai hele yo pini ke puja shopping kedam di oi. Kolo nang sandal lo chelang tha. Namri puta arjuje lason sandal le ne ning dokde puta kroikre jo talin ke. Mo ladak dak aphrang te neli kimi nanghang longle chinilo bo. Ta chethon tha. Oni. Talin aning dok sandal yo. Thono. Oma chiklo dobi lake. Sini lake, lake sugar. Lake hana. Sugar lo so chupo yo. Ari sina. Roti o nangchelang tha yo. Dip kam phu bo. Nang sandal lake. Oi, kachethan ta ulta bo. Same to same nei thang. Isivet lo kevan te. Mo dak dak aphrang te hedi ne kimi nangnam pipe den ta. Ekdom kangvai, kangvai hedi la te hedi. Isi dukan nangdam ta lason kali. Neli dok ke kaprek do lason kali, lason kali. Hako mane ajir pi kachethan theklong lok to ho. Amat lason si nai thong lake. Avai kang aning rongpik lo ma. Ha? Nangphi theklongle lang oi de. Aphi si kenam pi lake. Same to same color same. Ason lo ma ya? Isivet nei pute, chethon tha. Lo ha, aning pa chethon sina. Chethon tha. Chethik ma chethik thema. Tangte lang la sandal lang chethon, chethik ma chethik thema pu ya. Lake tal sina chole, tali nane chu hapta. Nampian ho. Kan lake sina hapta tha. Ithi bo. Labang nang, talin nang than lo, sina ke musuri achoi son nei te ho tinu. Iya. Musuri hoi achoi ne. Ali alai boy nang le lagi na pi chu hapta. Ason na pi jan nei pata ho. Ya, beda no, mana kotong labang. Ning to phang masih labang. Coba. Ibi nangke. Moda kapra ta na kimi nanghang longle de. Son nei tho along along kelang ta. Hello everyone, non abang ke bojar kan le ed ed. Oke, lang chingwe lele hem akam hem asai la chiklem pen kedi non abang ke an si tum thulo. Lasi non abang ke bojar pen van ok hedi, lang ok laso ok men kuhi a ok pune, kuhi ne bhangun ne ok hedi, dokjok laso ok ke. Non laso ok si fry pon bom jo. Okay. Fry mesen ok abang. Lahai abangke. Ladak neli kebi abang sini puthi po abang ho. Ingti, tharmit, dhania aduk, jeera aduk, la-an kepi dei, ke fry pamen dei, just churi tiar lo. Sini puthi po. Neli recipe abangke, isi abangke la ok lo dei, isi abangke la uva isi dei, lake o. Bang mo kaprek recipe vlog song nangtum theklongpo, non abangke just nangpaklang po le pensi tun po le piale dei dali pen. Lasi non abangke neli la ok abang fry ponbomlo, lapen. Ai, choi kelong nani arong arong re. Langme ma langno? Lake ajon dingkrang mati dei, ma keding frock si kevan pili lahan abangke. Lapen la langmesen. Anke la kachingthang ake dei non nangpaklang kelo, la kachingthang ke mo la puja kije don si dei. So si nangpaklang ponpo. Non abangke la meye lo an abang si sutu serai vat po an kangchir rong dei. Lasi non do-an ok fry tangthai le jo. Isi ta kheno pove sota fry mesen sen. Pen laso jangthu abangke bikokpo, mo kaprek ahan along ako dungun thu longpo. So lahan le jo. Hey everyone, non abangke ok fry tang alo hedi. Fry tang et pen non abangke ako kaprek kaprek ahan kipi pon dolang, dak pen kopipi ahan medi, athe pini ke Tuesday medi, nelitum le Tuesday arni si kithi dodo. Amatsi dak pen inglong ahan lahai dak kevan do. Lasi kopi ahan lo nangthan si shop ni po. Lake non Risina abang ti ponbomlo ahan abang. Lake kongkor aro. Nanglitum choma chose ma neliphan mo comment box along than pachini ta dei. This is called tita kerela leaf. Kopine tita kerela ne koson ne pu chinine la, mane small tita kerela hedi. Small tita kerela laso arvo labangke. Lapen neli abang klem ponbomlo lake harsun hanso, lason hu kiti pon-i pu. Mane harsun hanso ketok tang si bi-o titi mati di, mane arnivang kiti ponver ti apor chelongle di amatsi hedi la kiti tang grinder along koi-etpo anke la boham along thap thappo, fridge along bikok tile di. Mantu manai anke la enchom titi ale. Lasi non abangke lasi ti ponbom. Lapen non abangke ako dolang ning matha lelo. Han ta nelitum ponbom mati di, hen-o pen uvai laso han. Oh, sorry, hen-o pen uvai bali. Hen-o pen dali. Lasi non abangke laso han ta nangchelang ke bang jo. Ihin, ihin, ihin lo kam keklem hedi. Ihin ta tangni, ihin ta tangni side le jo. Laso han ta chomesenpo. Lapen nangtum lason choma choche ma, neliphan mo comment box along than tha. Actually halason hedi uvai just selam pon-i pen le jangthu pen karnu jare. Bos ta hason mai nang lo la dali pensi cho kangtung pi le ni pen hedi amatsi non dali pensi tun pon rong lo. Dali pangjirang koi mati di, jo laso po hedi, lapen. O parting inang po ho. Chutney ketok po lo, harsun, birik, anke dhania aro, ni ba la hek pon lo jo. Non abangke lahelo chutney abangke, anke dak kepidunji, nimu, lake harsun, birik, dhania, harsun kelok, la hedi, anke la limu alang, jo lang inon, bang talin bang limu lang sorbomlo, anke dak kepidunji ke ingti, anke la lang ta pidunpo, neli non lang bang dunpo, anke pamo ok ke fry tang ok do mati di, anke thorthe lang, sortha. Thorbobob nei ke. La, chopo bo anke. Pa, ning kroi vang elo non pen ta nente. Dak pidunpo ingti. Oh, kya chutney, la kukuri pen chonangpo. Ok dry fry pen chonangpo. So, nelitum ta non lang ok ke fry pensi choponpo hedi. Pitha. Lake, wah, chomepik po tali. Non picha nanglang bo oi. Ingti tok, oh, ingti tok jokjok nei ke. Asap pachong. Dode chepatip sudah na. Suta lo, pini ke la-an lo yo recipe. Ne bana ada tang onde lang lahai hek bom lang jo. Han bang, non bang ke la, non bang ke han men en la hedi, lason ma ke la mirmidhu jokpre na. Mirmidhu apor ke mirmidhu jokjip lo hedi. Han ekdom a-taste lo hedi son. Non mirmidhu jok pom pom lo yo. So finally men lo yo, neli keselam pon ahan, uwai pen, bamboo shoot pen, dali ahan, julai no. So chomepikpo. Finally ta lo harsun kelok lapen hanso non grinder along kekoi ponpo pulo. Si kuchek nang, anke dak binang. Koi pon nangpo anke. So hey everyone, non abang ke harsun hanso ketok tang ta, ayo, tok tang lo. Lapen do he adha besi tok hedi. Arjiding pithong te heno thudang nangpi lo, amatsi adha adha besi kata edit pon pon. Lapen neli pini ke, lapen pini neli ke nanglitum aphan nangcheshare pon-iklo, osomar atum aphan adap prang, adap kari arni karsam hedi. La puja aphan ta shopping kori pidunlo, nangpidunlo. Lapen aning ke asendel lo, latum hedi ne bang pulo, dak penang ta pulo hedi, lason ke nangne pulo. Seta alam akroi lasonsi kenai nu, nu pusi nangkehang ma hedi, punu pinu pusi nangkehang ma lasonsi kenaiji, ne jirpi atum ta lasonsi chethon pi al hedi, amatsi banghini anta vanpilo, color abangsi, inut aphan abang ke brown color, anke inut aphan abang ke white color hedi kevanpi. Lasi non abang ke tangthai lo, an si tangthai, tangthai lo. Lapen video ta dak si pajut ponpo lo. Nangtum si video kelang nangning nangdodun pulote like pi noi, comment pi noi. Lapen channel along si kimi pulote channel abang subscribe kori dena. To tangte pini video dak si ington-ikpo, komo next chetong thilonang. Kadokave ta dome thakme dei ha. Lasi laso apot hedi khula bikok ke heno dap prangpo, lasi kaita lason fridge along si bipon nangji. Anke men ui-e lo, lapen thuta thuthelo. Lasi non fridge along tha avelo jo.